Daytoyen, kakabsat, ti second part na daydiay rabongtayo. Mapantay lutoen, kakabsat. Ta kitaentayo, kakabsat, no kangasahi a. Di bambannog daytoy, kabsat. Napan gumatgatang ti rabong diay kabambantayan, diay nakaad-adayo, kakabsatko. Ken kitaentayo, kakabsatko, no nga sayang. Diay pinag-ukis daydi kabsatyo. O, tara, let's, kakabsat, sa aking napakalamig na kusina. Let's go! Yan, nagburburokon. Kabalin daytoy rabongon. Ipaburok tayo iti mamindua nga beses, kakabsat. Bareng, ay, mayat ti resultananto, ito no maluto. Tano nga sayang ti bannogna daytoy kabsatyo, napan nakad-adayo, ken nangiwa, kas kada mangluto. Napidua nga paburok daytoy, kakabsat. Kasla mamayat sikayo. Nagbalin nga yellow-yellow, ditoy ka nangisit. Oh, see? Maglakit ko nga imbelleng. Mayat sa. Sayang, ginapang ko nga inikka-ikkat nga kua, nagdandano, mabalin pay magayam. Pero not sure pay. Taan pay lang no kasano. Be, try tayo man. Tabuhayan ti kaririknak, kakabsatko. Normalon. So, ate, daydiay talaga nga lasa ti rabongon. Baglako din ko nga imbelleng. Ay, apo, sayang koma. Ang gayam nga naperde daydiay, nagkua lang. Kasi nagdanum lang. Awanen, nagpintason. Karamraman nga talaga ti rabongon. Itay gamin ka kasla nabasa-basa no kagatong ko kua. Kasta singkamas, kasta kasdiay. Adda ti jujusna. Tatta mayaton. Iadobo tayo, kakabsat. Paunay dagiti rupa kunni, manino, nagpudot nga talaga ti kusinak. Oy, so daytoy diay rabong tayo, kakabsat. Napekkelko ti namindua nga besesen, pinaburokak ti dua nga besesen. O, nagadu nagbalinanna sikayo. Yellow-yellow ni, o, kasla itay nga nangisit. Baglakit dintang ko, imbelleng ko nam. Ta, gapu ta nagadu, gudua lang ti kua, adobuek. Idulinko a ti kaguduana. Ta, ensalada. Yan. Maglakit din ko lang. Ang galing pala, nga yapaw. Mantika. Iniktak ti laya, kakabsat. Tano bumanglo. Yarabong tayo. Naimas na sisitan tayo, kakabsat. Yun! Adobo nga rabong ko naman. Iti sili. Mabalin nga mapukaw dayta sili, kakabsat. Uy, mo daytan nga isu ti best friend ko. Liquid seasoning. Tawag ngarud ti toyo ti Pilipinas. Kakabsat ko, toyo lang ti ulo tadda. Ken daytoy black soy sauce ditoy Malaysia. Ano kumulay? Madi met mayat no awan ti kulayna, kakabsat ko. Anemic no ka. Wala rin kulay ti pag-ibig ko, kakabsat. Kailangan ti kami. Adda kulayna. Ay, apo. Asin nga asin. Paminta. Ken, syempre, ati magic-magic tayo. Abracadabra. Dahil sa na ikabil ko. Oh, lain, kabsat. Nagutom ta, kabsat ko, mangan tayo manin. Panglo. Kabsat, sa dikimbal ng itay. Sayang ko, ah. Umay ka, nagbanglo day. Ala, umay kayo, kakabsat. Mangan. Ti sidakon, kakabsat, ne. Kunak malakid, itay no nga mabalinen, ay apo, imbag lakid din tango nga imbelleng. Agsangit na pa itayen ket. Siyempre, nagaday, di na pang ko naggal-ala. metten ni, o, nagpintas ni. Nagbanglo, kakabsatko. Mangantayo manen, kakabsat. Dagiti agsidsida ti rabong ita, umaykayon. Di mas. Awan pulos talaga ti lasana nga kuan nga nalungsot. Nabasalang gayam talaga ita. Pinekkelko namin dua. Tapos, impaburokko namin dua. Awan, nagmayaton. Di mas. Di mas. Naknuha nga mabalinen, kakabsat. Kasi, dakdakana. Dua aldawna pay lang ket apay nga naperdid. Di gayam, naibabad ti danum. Ta, siyempre, di ukis ti kua. Ukis ti rabong. Adda ti danum di unegna. Nga, gayam nga nalungsot. Pero siguro, no medyo bumabayag pay bassit, mga dua aldaw pay talaga siguro nga maperdin. Di mas ti rabong. Umaykan, kabsat, di mas kam. Dati na adat pay. Umaykan, kakabsat, mangrabii tayo, antani, rabii manen, alas 7 manen. Mga bashers ko, wag na. Kasi sasabihin nyo lang pangit ang ulam ko. Ang pangit nga, eh, napakapangit, oh. Kaya masarap kasi pangit. Sarap. Umaykan. Di mas. Patak pay nagan ko. Nakalimutan ko na pangalan ko sa sobrang sarap. Welcome. Babay na pala, kakabsat, ta mangannak pay. Nabusog pay atin napuy ko. Good night, kakabsat ko. Naragsak na ti kabsatyo, ta nakapangan ti rabong.